Тыа сирин бигэтик сайыннарыы тус сыаллаах федеральнай программаҕа Саха сирэ аҕыс араас хайысхаҕа кыттар. Туһааннаах тохсолго бу ааһан эрэ сылга республикаҕа 416 миллион көрүллэн турар. Итинтэн аҥара ол эбэтэр 200 миллионтан тахсата олорор дьиэни тутууга ананна. Сиһилии Екатерина Аммосова. Барыта 315 дьиэ, ол эбэтэр 33 тыһыынча квадратнай миэтэрэ. Быйылгы сылга итинник былаанынан сирдэтинэн тус сыаллаах федеральнай программа иитинэн республикаҕа үлэ ыытылынна. Саҥа дьиэ-уот киин уонна Бүлүү бөлөх оройуоннары таһынан Арктика сылынан хотугу улуустарга балай эмэ тутулунна. Олор 160 дьиэ бу 415-тэн хоту улуустарга тутулунна. Ону буоларын курдук итиннэ үчүгдүк туттар улуустарыттан биллэллэр. Бу Өлөөн улууһа буолар. Программанан көрүллэр субсидия дьиэ кэргэн састаабыттан тутулуктаах быһа холуйан икки оҕолоох ыал 705 тыһыынчаҕа тиксэр. Өскөтүн урукку өттүгэр ыал бэйэтин өлүүтүгэр тутуу материала ааҕыллар буоллаҕына, бу сылтан кини ирээтигэр анал счетугар туһааннаах суумма эбэтэр дьиэ көҥдөйө киирсэр. Аны туран уочараты аттарыы эмиэ уларыйан, быйылгыттан тыа хаһаайыстыбатын специалиһа субсидияны быһа ылар кыахтанна. Аныгы проект фундамент алларат цементный фундамент, благоустройство, подвал диэххэ дуу, баня, гараж. Туһааннаах тосхолунан чааһынай тутууну ыытыыга Саха сирэ Уһук Илин уокуругун тоҕус регионуттан инники күөҥҥэ сылдьар. Итирээри билигин нэһилиэктэргэ, бөһүөлэктэргэ кураанах турар уһаайба сир учаастага дэбигис көстүбэт. Маны тэҥэ ипотеканан кэтэх дьиэни-уоту тутуу уопута эмиэ тарҕана илик. Биһи холоро тиһэргэ ипотеканан тутууну ыыппаппыт. Тутуунутар булахма ипотекаҕа биһи уопсай дьиэлэргэ, многоквартирнай элбэх квартиралаах дьиэлэргэ ыытабыт. Онто ити атын регионнарга ипотечнай кредитованиенан бу чааһын дьиэлэргэ эмиэ туталлар. Федеральнай тосхол кэлэр икки сыллааҕы кэрчигэр кыттаары бу күннэргэ субъектар сайаапкаларын киллэрдилэр. Онуоха республика былаана 518 чааһынай дьиэни тутарга диэн буолла. Оттон федеральнай таһымҥа киирбит докумуоннары олунньу ыйга ырытан үбү тыырыахтара. Ол гынан баран программа уопсай суумата түөрт сылтан бэттэх халбаҥнаабакка түөрдүн биир миллиардынан хаалла. Екатерина Мосова, Андрей Секритов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.